Stowarzyszenie Pyrlik Stalowy czułym okiem patrzy na Nikiszowiec. Nie mniej czułym obiektywem obejmuje tę dzielnicę Katowic Przemysław Jędrowska i jako prezes Pyrlika, i jako fotograf z dyplomem. Łódzka filmówka dała mu najlepsze szlify artystyczne. Połączył te umiejętności z wrodzoną miłością do miejsca urodzenia. Ten mariaż dał impuls do twórczych działań. Ogniskuje w sobie talent do ujmującego pokazywania miejsc, zdawałoby się mało ujmujących. W duszy ma samowyzwalacz zdjęć z przenikliwą prawdą w tle. Opowiada o życiu dobrze mu znanym. Prześwietla ludzi, nie ujmując im cienia naturalności. Nie retuszuje codzienności, nie upiększa jej, nie dostraja do wyobrażeń. Pozwala być i ocala. I zatrzymuje w kadrze zanikające powoli obrazy. Z grupą fotograficzną na tę chwilę zrealizował kilkadziesiąt wystaw w Polsce i za granicą. Jego zdjęcia zamieszczają liczące się ogólnopolskie tytuły prasowe i zagraniczne agencje. Ma na koncie prestiżowe nagrody i wyróżnienia. Swoim aparatem Godo i Godo też językiem obrazu. Ja to mam szczęście. Kocham to, co robię i jeszcze mogę na tym zarobić, bo mój dziadek to on musiał tyrać na tych grubie i ciężko powiedzieć, że to była jego pasja, nie? On musiał zarobić pieniądze na rodzinę, na chleb, a ja fotografując kocham to i jakoś mi to wychodzi. Zaczęło się to dawno temu. Na szczęście jeszcze to pamiętam. Jako taki gajpel po szkole podstawowej zacząłem latać z tym aparatem tu gdzieś po tym Nikiszu i takie szczęście mi się trafiło, że spotkałem na swojej drodze filmowców. Lech Majewski kręcił wtedy tutaj Angelusa. No i jakoś tak tuptołek za nimi po tych Einfartach, odpatrywałem trochę, co oni robią, czemu oni to tu robią, jakie kadry mają. No i tak od kadru do kadru ten fach mi w ręku został. Dzięki tym filmowcom udało mi się spojrzeć na ten Nikisz przez pryzmat tego obiektywu, tego aparatu, bo wcześniej nie patrzyło się na ten walor architektoniczny tutaj. No to był plac, jak każdy inny. No, jak tak uważam po tym Nikiszu po śląsku, to pierwszym elementem są ludzie. Żeby te zdjęcia żyły poprzez tych ludzi, a jakby drugim planem jest to miejsce. Na tych moich zdjęciach staram się pokazać prawdę. To jest dla mnie najważniejsze. Wydaje mi się, że poprzez ten aspekt dokumentalny tej fotografii mam szansę wyjść na zewnątrz gdzieś i pokazać, że to miejsce to nie ino familoki, nie ino cegły i brud kurz, to są ludzie, którzy tu żyją. Ja idę na żywioł i szukam tych ludzi przed tym obiektywem. Nie ostawiam ich, nie dryguję nimi. Najczęściej to są osoby, których nie znam. To jest prawdziwsze, kiedy to nie są jakieś frelki, hopy tutaj z Einfartu czy tam z klatki schodowej. Nigdy nie wybierałem sobie bohaterów, oni sami się jakby trafiają. To, że jest stąd, wydaje mi się, że wbrew pozorom to jest atut. Pomimo tego, że łażę tutaj i czasami mi się odechciewa już patrzeć na ten Nikisz, to znam to miejsce jak mało kto, mieszkam tu od urodzenia, tak, że te wszystkie dziury, te Einfarty, te place są mi dobrze znane. Ci ludzie też mnie znają, więc jakby to jest mój atut i myślę, że to jest moja jakby karta przetargowa, że jest przyjaźnie odbierany. Na tych fotografiach to wszystko jest czarno-białe, ale wydaje mi się, że nie odbiera to kolorytu temu miejscu. Nie zawsze trzeba dodawać kolor, żeby zdjęcie było barwne. Chciałbym, żeby te zdjęcia zostały zapamiętane jako trochę kronika tego miejsca, że to nie jest wykreowana rzeczywistość. Przez te lata, co już tu fotografuję, udało mi się osiągnąć coś takiego, co nie było moim zamysłem od samego początku. Znaczy staję się osobą trochę rozpoznawalną. To jest blank wielkofrajda do mnie, że te moje zdjęcia są kojarzone ze mną, że są pozytywnie odbierane i przynajmniej mam taką satysfakcję, że tu nic nie zdusił i nic nie zmaścił i nie mam się za co wstydzić. I przynoszę
pożytek temu miejscu.